Bala peninga, kitai betemu baru ba ruai channel Panggau Libau TV baka selama. Lama ruai kitai petang bedilang kitai enda tungkun ka ku api, jangka aku bisi dua tauka seminggu ke nya. Aaa malam tu aku mai kitai mendingka siti cherita ti dikunsi salah siku subscriber kitai. Ke benama Joe, Joel, au Joel nama iya. Enda nemu nama amai tauka ukai. Joel tu, iya tu kachukan. Indai iya bansa Sekapan, apai iya bansa Iban. Nyadi iya tu tadi nemu jaku Iban. Nyadi, iya tu deka bekunsi ke siti cherita Sida iya bansa Sekapan, tang ditulis iya dalam jaku Iban, lalu ditapis aku, lalu dibacha ditusika aku. Aram, aku mai kitai mendingka siti cherita ke dikunsi menyadi kitai bansa Sekapan. Nyadi, bisi deh sekali, dua iku diri petunggal tu, benung ke ngangkatka diri bujang pia 20 pia umur seduai iya. Nyadi siku tu ke benama Tiung lalu siku agi ke benama Jau. Seduai tu baka selama enda ngira nya di rumah, enda ngira nya di tanah, nama pen pengawa kampung pengawa ai bemain sebelah nya seduai anang sigi ping uing begulai enggau pangan diri. Bilik seduai enda jauh sepiak-sepiak aja. Pagi nya, dia deh Tiung tu. Mansang agi bilik jau. Unggal. Nama. Si mindah deh legi. Pia ko tanya Tiung tu ngagi jau. Nadai unggal. Nya apai seduai indai nya nadai ga mai ku tu mindah. Kin seduai udah ku mai kin pagi tu. Pia ko jau madah ngagi Tiung. Bah, nama deh. Kini bisi pejalai tuah bai nuan. Ku Jau. Emm. Enti pia aku tu nadai meh pengawa. Nyadi bisi endar ati ku tu kami di bejalai unggal. Nyin agi kebun kami kin. Nepat kepun buah lumuk kami kebun din. Empai lama kami duai apai bisi ngabas ke langkau kin. Balat utai nyedin gasak ke babi. Nya mati ku tu. Tengok mat kamai dikin meda ketua tu meda ketua tu sama lepa nadai pengawa. Pia ko Tiong madah ngagi jau. Barang iya unggal aku tu nadai bantah tu. Ku Jau. Ba enti pia, aram beradu tua besikap lagi pama udah lagi beranti beruai. Ku Tiong ga. Pulai meh Tiong tu tadi ngagai bilik sida ke sepiak besikap meh nya makai apa nama semua besimpan ke bekal. Orang kelia enda jugau pama nyimpan utai. Biching, garam, chabi nya enggau asi. Nya ke bekal orang kelia nadai entu beleman iga laban ba tanah din sigi bisi aja utai tau ke lauk. Kira meh jam maya nya pukul 10 pagi. Nurun seduai tu agi pendai kin. Ngena perau sida tiung seduai iya. Laban ke perau sida jauh dah kena pai enggau indai seduai turun ke umai pagi nya. Nama deh, kayuh meh seduai iya kili kin. Umbas iya penyauh ku jerita. Au. Nyuh mua mua seduai ke bekayuh, nyuh bekayuh enggai meh nya tadi. Peda datai ga seduai ba langkau umai tauka umai sida tiung. Datai deh seduai ba pendai deh tadi laban maya nya perau orang kelia lempung ku jerita. Orang kelia pama sangkai perau sigi jarang tanchang lalu terit ke atas tanah sema ku jaku. Dia mih. Nyadi seduai dua endang sigi berunding ka kin dulu bejalai ke kampung kin. Ti nyema nadai utai legi nya baru seduai main ba ai pia ko randau seduai iya. Sebedau seduai iya tama ke kampung kin dia tiung tu mai jau ngetu dulu. Unggal. Nganti ditu deh unggal. Nya, aku limpang kelangkau ke enda lama. Engka ni bala jelu tupi. Pia ku Tiung, iya lalu nyau ga ngagai langkau kin. Jau tu dia meh iya degi-degi ba babak iya bejalai pendai nya tadi. Nama deh Tiung tu engka ni bala sida babi, engka ni manuk ke bisi ba langkau dia. Benung deh Tiung tu ke engka ni utai da baruh langkau nya tadi. Dia eta bisi meda iya. Balat bekau kaki orang dipeda iya. Tenyau luchak lunyau alai nya dia. Baka ke mayuh tubuh gaya orang bejalai ba baruh rumah dia. Iya ga bekau enti agi baru endar dipeda Tiong. Ketemu aku bedau bisi kitu apai enggau indai beberapa hari tu ke udah. Enda patut ke tu bekau kaki seduai tagi baru amai bekau kaki tu. Nya tanah tagi basah. Pia ku Tiong, jaku kediri sambil alit ama ati iya gining-gegining meda ti sebelah tanah nya. Meda pia tadi, enggai ga mayuh utai sangka nya nya. Tembu ke engkani babi manuk dia, iya lalu nyau ga mupuk ngiga jau tu tadi. Peda iya nadai jau tu bediri ba alai ke jalai pendai nya tadi. Gining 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 nya tilik ke pendai kin nadai ga jau. Tilik ke tepuan langkau nadai ga jau. Ndai kini ga unggal ku jau tu tadi nadai bebebah nadai padah-padah tumbuh telesap. Pia ku Tiung. Benung ika ngangau ke jau nya tadi peda tengah mesul jau pansut ari babas. Ooh nya meti kayau jau ne tadi kitai ngiga iya. Peda iya tebaka gaya ke baru meh kemai. Ooh patut meh kemai jau nya tadi. Pia ku Tiung. Bah aram meh unggal nyentua ngelawa kata bukit kin. Pia ku Tiung ga bejaku iya perlu bejalai dulu seduai iya. Jauh entudi. Sepengelama seduai ke bejalai ba dalam babas nya tadi, ku jerita. Tang sunyi babas dia didinga seduai iya. Enda baka selama munyi jelu nadai chiap munyi burung pan nadai. Semina munyi daun ke dipuput ke ribut bisi didinga seduai. Nama meh jau tu tak nadai memunyi. Enti ngelama tu lelak aku nyaut utai tanya iya. Tu nadai munyi. Pia ku Tiung bejaku kediri dalam ati iya sambil ke bejalai. Eh engka iya enggai ragak kini enggai ke jelu enggai ke dinga jelu. Pia ku ati Tiung kena bemenyamai ke ati iya empu. Nyau deh pemuan seduai ke bejalai dia seduai pan datai ga pun kayu rian. Ngetu seduai ba dia tadi bai Tiung. Nya ngetu ditu dulu tu unggal. Pama endar ga asai niki bukit nya nyu lemi pala patung tu. Pia ku Tiung. Udah ke duduk Tiung pa bejaku baru ga enggau Jau. Unggal. Legi pama tua datai ba atas din legi. Nyadi di bejalai tunga muak ke kanan. Lalu aku nguji bejalai muak ke sepiak ke kiba. Laban jalai babi tu bisi dua iti sama bela ngipa nya tua. Meda ari ni sida iya bejalai legi. Sekali nya ari kiba tauka ari kanan. Laban Tentu sida iya nurun ari atas bukit nyin ke baruh kin lagi nepat ke buah lumok kami din. Nya utai ka danti dipa tua tu. Pia ku Tiung jaku madah ngagi Jau. Nyadi Jau tu iya mina ngauk ka aja nadai mayuh jaku orang menua enda bagak baka selama ti ngelama tu nyung enggai Tiung nyaut ti ketanya iya tang ke sehari nya. Iya tenda pejaku. Dia mia nginsap ku jerita. Nyau dipandakka kitai jerita tu bala peninga. Seduai dua pan lalu angkat ke nyingkang ngagai endur ke udah dipadah tadi. Siku kiba. lalu siku ke kanan. Kira mina lama pengudah nya, pemuas tiung tu ke bejalai begadai-gadai dia iya pen lalu bisi tepeda ke pun kayu siti ba tengan bukit nya tadi ka ke baruh kin. Apung manah endar kayu tu. Manah ku niki kitu nganti sereta belalai ari atas pun kayu tu. Pia ku Tiung sambil engkadah ke atas kin merening dan pun kayu tak manah bendar. Pia ku Tiung sambil engkadah ke atas merening dan pun kayu manah amai. Enti ari atas nyen legi nyamai gi ga ku meda jelu mansa. Laban ba baruh tu sigi tejalai babi magang nya. Jalai sida nurun ke baruh ke nepat ke pul umuk di baruh din. Pia ku Tiung bejaku iya lalu merening utai ke baruh kin. Haa nama agi deh niki meh Tiung tu tadi ku jerita. Datai ba atas pun kayu entadi kira meh udah bulih alai ke nyamai alai endur iya duduk nyandih lalu nyamai meh iya mega merening utai ke baruh kin nganti babi ke mansa. Dia Tiung pan ngirup ai dulu muai ikak iya. Baru udah temu ngirup tudah Tiung tu tadi ku jerita. Peda enda lama udah nya tak bekeberai ga misis ujan nyala. Dalam babas maya nya nyu sigi udah didinga leka ujan ke labuh ninggang daun. Ndai. Nama hari tu tau ujan. Iya panas ka iya ujan ga. Keni tau ujan nyala ka aku. Aku tu tak baru niki pun kayu tu. Tak baru duduk. Ti nemu tadi ka pak niki kayu tu. Nama penyadi ngai nenggai nurun baru meh aku tu. Ngai ke majak balat ujan tu legi. Ngai kayu tu licin. Pedis ka aku nurun. Pia ku Tiong. Bejaku kediri sambil iya pan nyu nurun ga ke baruh kin terengkah betanah. Sereta iya datai betanah dia iya alu ngiga daun idup alu selit ke ba pending au bala peninga ukai semina kitai Iban aja baka tu tang bala sida sekapan tu enti lebuh maya ujan nyala ba sebelah kampung. Sida iya pan bisi pengarap baka nya. Pama ujan nyala sigi nyelitka daun ba pending. Pengudah tiung tu tadi ngambi daun lalu selitka iya ba pending muak sepiak kiba, dia iya pan lalu ngiga alai beteduh belalai ke ujan nyala nya tadi. Maya ke belanda lari ke ujan nyala nya tadi sempat gi iya mantap daun biru 2-3 lambar pia. Sekali peda ke pun kayu tebusai. Peda tiung sai penepat bandir kayu nya. Lalu kia tuju iya belanda. Tama iya kia lalu ngenduh dia meh tiung tu tadi ngena daun biru nya ku jerita. Dia meh iya ngenduh tadi seraya ke nganti hari ke teduh. Iya ngemansutka lupung iya ngulihka sirih pinang iya laban bansa sida madi kitai sekapan tu pia mega bisi makai sirih. Benung dia ke kunyap kunyap makai sirih makai pinang nya dia tadi au ba bandir kayu alai ke belalai ke hari ujan nyala dia enda mukai mukai ku jerita. Tena bebebah dinga iya munyi datai ari mua kanan ari sepiak bandir kayu ke alai tiung tu ke belalai tadi. Tau beguyap kenu kayu enda nemu agi munyi utai ke belanda ari atas babas nyin. Ninga utai nya balat amai dia tiung pan lalu nyentak nyabur iya. Iya lalu nanam diri. Sepiak jari iya megai sangkuh, sepiak da agi megai nyabur sambil ke belalai. Sambil iya berati ke nama ke utai nya legi. Enda lama udah nya, ngetu munyi utai nya tadi. Tak ngetu, enda jauh ari kayu ke belalai nya. Dinga tiung te bejaku orang nya. Bisi bau babi ditu unggal. Kada enda kaban babi ke ulih kitai tadi nya tu kini. Pia ke munyi nyawa utai nya bejaku didinga tiung. Nyadi orang ke bejaku ba mua pun kayu nya alai tiung ke belalai tu tadi. Bisi empat iku dipeda Tiong. Au, aku pia meh. Tak asai ke bisi nyium bau babi semak pun kayu tu. Pia ku siku ga bejaku sambil nungas-nungas ke idung iya baka ke benung ngiga ari ni penatai bau babi nya tadi. Dia Tiong meda sida empat tadi pan nyau ga belanda baru ngelingi pun kayu nya. Laban ngiga babi ko sida iya. Bisi ngeniga kali sida iya belanda ngelingi pun kayu nya. Dia sida lalu ngetu baru ga. Ba alai sida ke ngetu keterubah tadi bemua tiung dia. Sida enda meda tiung laban iya ke belalai ngena daun biru nya tadi. Sekali tilik tiung baru ga ari selepak daun biru ke alai belalai nya. Dia tiung tak meda ukai empat iku. Ukai baka keterubah tadi tang menyut tiga iku. Bah, kini ke siku da agi deh pia ku Tiong. Tilik tilik iya ke mua ke iya laban ka nentu kini ke penunga siku da agi nya tadi. Dia benung iya nilik nilik utai nya dia tak tekenyit Tiong tu. Ngasai ke berang iya tak bisi tegu orang. Dia orang nya lalu nyapa iya. Unggal, nama pengawa nuan ditu? Bah, aram enggau kami ngiga siku babi nya agi. Pia ku orang nya bejaku madah ngagai iya. Nemu nya siku ke nadai dipeda iya tadi, tau udah bisi ba belakang iya dia neh. Taja pia, Tiung tu tekenyit tang iya ngaga diri empu enda takut. Iya pan alu angkat ga iya au entudi siku nya pansut ari endur ke belalai nya tadi sambil nyelit ke nyabur iya. Sereta Tiung udah datai ba mua sida dia tadi. Dia Tiung tak meda utai ke dipeda iya hari tadi ke ngelingi pun kayu nya. Tak kumbai mensia nemu nya sida empat tak ngerang-ngerang antu gerasi. Mua sida empat nya dipeda Tiung lain bendar. Bisi kepala lunchung, bisi betanduk dua, sepiak-sepiak. Ngeli sida betaring ari atas ari baruh. Jari sida empat panjai naka pala patung. Tubuh sida empat besai sereta bebulu. Jauh sida empat nya tinggi besai ari tiung ko jerita. Peda enda lama udah nya dia siku nya palu bejaku. Ti pia lak ke dulu ka babi nya ila napat ke baru ga. Bendar kitai tu ngiga sebelah pun kayu tu narai temu nyin babi ke ulih kitai tadi umbah sia pemesai menya aram mela nya dulu kitai ngelapar perut tu. Pia ku antu nya bejaku enggau sida iya. Bah ti pia ku nuan aram meh pia ku bala bukai nyaut. Dia deh siku ari antu gerasi nya tadi pan lalu merening agi Tiong. Iya lalu bejaku, Aram unggal. Sama enggau kami mela babi ke dulih kami tadi. Chukup nya dibagi pedua kitai tubuh lima tu legi deh. Din babi nya tadi udah engkah aku ba tisi sungai din. Bah, aram kitai. Pia ku antu nya madah ngagai Tiong. Tiong lalu entudi sida antu nya bejalai ga iya tadi pia ke nyingkang kaki pia gia irau nangi ke antu enta nerekam makai iya ku ati iya. Jari iya endang seruran ba ulu nyabur nganti maya ka nyintak ka aja ti bisi utai nama-nama lagi. Pia ke iya bejalai entudi sida nya pia gia ingat irau ke bakih siku da agi ke benama Jau nya tadi. Keni meh gaya unggal aku Jau nya ba din. Tak nadai nemu utai lelalu maya nya penusah aku tu ditu. Keni meh gaya aku tu ka ngelari kediri ari bala antu tu legi. Pia ko Tiong bejaku dalam ati iya. Pia ke nyingkang iya seruran berati ke bala antu nya enggau iya. Nangi ke sida nya tang nganu ngemedis ke iya. Nyau dipemua mua sida ke bejalai nuju pendai ku antu nya tadi. Dia sida pan datai ga ba pendai dia. Sereta sida datai ba pendai dia, dia Tiong tekenyit iya. Naka iya balat amai tekenyit meda babi ke ulih sida antu nya tadi ka ditunu, diemparu, dilampang sida iya ngelempai ke atas batu nya tadi. Tah ukai babi tang meh mensia rana-rana ne. Mansang Tiong tu semak agi ke batu ke iya laban ka nentu ke mua mensia nya. Sekali tilik Tiong tabakih iya jauh. Neh. Nama diambis mati Tiong tu meda bakih iya jauh nya nyau melempai bata batu dia baka utai ke enda diguna. Degi-degi metudah Tiong. Semak batu nyendia tadi meratika mua bakih hijau enggau ati ke sinu. Iya enggai nyadi ngeransi laban iya enda telaban ke empat iku nya. Dia tubuh jauh tarit sida antu nya lalu delampang-lampang sida iya. Tang nyau baka kitai ke netak manuk netak jelu pelanduk ku jerita. Sida antu gerasi nya netak ngelampang tubuh jaun tadi. Tudah tiung nyu teganggam mih meda tubuh jau nyudah beserara enda begulai agi. Jari kediri, pah kediri, perut peruti sida bala antu nyedia tadi pala nyu enda begulai enggau tubuh agi. Tubuh jau. Ditetak di lampang lalu diperebutka sida iya empat lalu disuap, diempa, dikunyah mata-mata baka nya agi bedarah baka nya. Atau enggau jantung iya diperebutka sida lalu dikunyah mata-mata baka nya. Tudah Tiung nyunda nemu ka bejaku nama agi. Dia mia degi-degi sambil basah kena tinggang ujan nyala ke agi beris-beris bedau ngetu. Nyadi bala peninga, aku mai kitai ngelengka ke tiung tu dulu enggau bala antu nya tadi. Legi kitai ngiga sida iya baru au. Diatu, aku mai kitai ngenang bakih tiung ke benama Jau tu tadi. Ngenang ke iya ke bekeni ke iya tetau ulih tangkap bala antu gerasi ngasu maya ujan nyala nya tadi. Ingat kita bala peninga. Keterubah pagi tadi lebuh maya seduai Tiong ke datai ba langkau umai sida nya deh. Ukai enda Tiong tu madah ke diri empu kang kani jelu tupi. Di jau tu tadi iya tu limpang ke babas kemei iya tu tadi. Nya meh kebuah iya digiga dipeda Tiong nadai ba jalai dia. Nyadi. Benung deh jau tu kemi ba babas dia tadi ko jerita. Dia deh. Enda mukai mukai tang ngenyit. Iya ngasai ke berang iya mua sepiak kiba tak pedis. Asai ke derejang orang ngena sangkuh, asai ke dachuk orang ngena lungga bisi meh tak tekenyit asai iya. Nemu kita bala peninga. Jau tu tadi ke batang ke bendar iya. Iya tu bisi puni puni ari rumah nyin ka ngirup kupi ke udah digaga iya dulu salin ke ba gayung kai batang mija kupi nya. Bedau irup iya laban ke agi angat. Au. Nganti kupi nya ke chelap agi, nya baru iya ngirup nya, ku ati iya. Beradu mih tu tadi nyedia ke utai kin kia ngadu nama teka debai seduai tiung mindah. Benung dia ke tu kiruh ke beradu tadi, peda ngangau tiung ari mua pintu ruai. Madah ke enti udah lagi mupuk, ku siku nya. Ninga tiung tudah datai, ngangau ke iya. Alu nyau meh jau tu tadi pansut keruai ke tanah kin tinggal deh kupi nya ba atas mija ke tuang ke ba gayung lalu enda dirup iya. Nya meh tudah jau tu tadi ko jerita puni ka ngirup ai kupi pagi nya. Alu ngujung ke iya alu ulih kena panjuk antu gerasi ba tanah dia pagi nya tadi. Laban sebedau tu antu gerasi nya bisi nyium bau mensia ba langkau sida tiung dia. Nya utai ke tapat ke digiga antu gerasi nya tadi. Nyadi orang ke enggau Tiong niki ke bukit kin ke enggau iya sebelah jalai ke nadai memunyi tadi nya semina semengat jau aja ika agi ngarung tubuh iya. Baka nya ke nya tadi bala peninga. Nyadi diatu kitai ngenang Tiong baru ika agi begulai enggau bala antu gerasi din tadi. Nama dinyabak mati Tiong ku jerita ngenang ke nasib petunggal iya ke tetangkap antu gerasi nya tadi. Iya pan lalu mansang ga jingkau tiung kerat isi tubuh jau tu tadi lalu ngalih ke mua iya duduk melakang serempat nya ngaga diri benung kusil-kusil makai isi tudah jau tauka babi ku sida nya. Sida antu gerasi empat iku nya nama agi dei kunyap-kunyap nyuap-nyuap ngekah-pengekah sida nya dia tadi. Nadai berati nadai ibuh ke tiung sida iya. Dia meh tiung tu lalu nikau kerat jau tu ke tisi kin ke babas kin. Udah nya iya lalu mansang ke sungai ngaga diri nuchi mulut iya nuchi jari. Au. Iya lalu bejaku ke iya, Nya, udah aku tu enggau. Kenyang meh perut ku tu. Pia ku Tiong bejaku degi-degi ba mua sida iya dia sambil murus-murus mulut iya. Apu, iga ke baru sekerat aja udah kenyang dia unggal. Au, nang ngawa ti nuan dah kenyang ku nuan anang guai pulai nuan unggal. Udah tu legi kin enggau kami ke rumah panjai kami kin dulu nuan lagi au. Nang guai nganti enda lama nemu kisi babi tu dulu. Pia ku antu nya bejaku enggau Tiong. Tiong tu ngau ka aja. Iya sigi bedau ka pulai iya. Laban Tiong tu ka ngiga jalai sereta chara bekeni iya ka munuh sida antu empat iku nya legi. Laban ke sida nya udah munuh bakih iya jau. Dia mih iya duduk ba atas batu alai sida ngelempai ke jau tadi berati sida empat nya makai tubuh jau. Tang iya ngaga diri empu baka kena sinu enggai ke ketemu sida bala antu nya legi. Aaa peda enda lama udah nya sida antu gerasi empat iku nya tadi pan temu ke makai tubuh jau iya ke udah dilampang tetak sida nya tadi. Dia sida pan lalu mupuk ga bejalai nengah babas nya dia. Tiung tu semampai entudi ari belakang nitih ke kini penunga antu gerasi tu pulai. Pemuas pemuas sida ke bejalai nya tadi bejalai enggai datai datai tak jauh asai tadi sepi tiung. Tumbuh tang ngetu bai bala antu gerasi nya. Dia tiung te bisi meda. Bisi siti jematan. Perati ke tiung tak petang jematan nya kin ke ujung ke nadai peda utai. Au petang tegayam baka ke malam peda tiung. Peda iya antu gerasi nya pan lalu bejalai niti jematan nya. Jauh telu nitih ga. Entudi sida iya tak bejalai dalam petang nya meh ko jerita tak nitih ke singkang kaki aja. Bejalai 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 niti jematan nya lama agi petang agi lama agi petang agi ngena nadai utai da peda. Peda datai ba engka nya pengujung jematan nya asai ke tiung. Dia tak lalu bebali belubah lubah nyu terang seterang terang seterang baka ke siang hari. Peda jau, iya pan lalu datai ga ba pengujung jematan terengkah ba tanah siti sepiak. Sida pan lalu datai peda tiung utai nya udah bebali terang nyebaka ke siang hari. Peda tiung bisi rumah panjai orang sebuah. Panjai rumah panjai orang nya peda iya. Betiang ke kayu segala. Tinggi. Sema ku jaku jauh tinggi ari rumah panjai sida ke dirumah din. Rumah nya begantung enda entap malai tanah. Sema ku jaku dipeda tiung, tiang rumah sida nya au betiang ke siti pun kayu alu betampung siti, dua tampung ba peninggi rumah panjai orang nya. Nya dah datai kitai tunggal. Aram niki. Pia ku antu nya bejaku enggau tiung. Nyadi bisi antu tu kan kan nempa iku deh bala peningan. Siku ari sida nya tadi nadai mata sepiak, nadai mata mua sepiak kanan. Sepiak kiba bisi. Iya nya ke selalu bejaku enggau tiung tu. Lalu diperaba ke Tiong, engka iya nya ke ketuai ke sida iya ngasu deh ketuai ke antu gerasi. Tiong ngauk ke aja sambil bejalai nitih ke sida iya. Alit ati iya enda kala meda rumah panjai nya bekenya. Datai ba ruai, Tiong lalu dasuh orang duduk ba ruai. Perati ke Tiong utai ba ruai dia, ba ruai siku antu gerasi ke nadai mata sepiak ku aku nya tadi bala peninga. Ni kepala mensia. Ni ke tulang menya dia tadi macham utai nyedia sebelah nya tulang jari tulang kaki bisi magang-magang. Nyau bekedara aja nya sebelah ruai nya dia kerubung pala mensia nyin betegaring sebelah teluk dinding din peda tiung. Peda enda lama udah nya datai ga orang ari bilik mai tajau. Tajau nya tau bisi tuak. Nyadi tiga iku antu gerasi nya tadi udah mulai ke bilik kediri empu lalu siku agi ke nadai mata ku aku nya tadi dia meh iya enggau tiung duduk beruai iya dia. Ko jerita Tiung tu alu ka dambi sida iya nyadi rayat sida serumah panjai dia. Nya ku cherita tu. Ruai kalai Tiung duduk tadi nemu nya ruai tuai antu gerasi ke ba rumah panjai nya ku jerita. Aaa nama deh makin lama makin mayuh ga orang pansut ari dalam bilik. Bisi nya besai bisi nya mit bisi nya. Chelum nya bisi nadai bulu ni ke betanduk ni kena betanduk dilah nyelur macham. Au rami meh sida iya ku jerita sehari hari nya semalam malam nya. Au laban gaga ke sida ke pulai ngasu bisi mai anak mensia tiung tu tadi nampil diau enggau sida iya dia nyadi rayat sida iya. Orang bukai nyu bela mansut mansut ke tajau ai tuak engkah beruai dia nyu rami nyu ngirup meh sida iya. Nyadi tiung iya sengaja iya belubah ngirup enda te penegar amai amai laban iya ke nangi kediri empu mabuk. Laban legi ku ati iya. Iya sigi ka bisi utai digaga iya legi ka munuh bala sida nya. Tang meh pemuas muas tiung ke ngirup beruai dia tadi. Merati ke ulah bala antu gerasi ke bemain betundi beruai dia. Dia tengumba endar ke nyawa ika amai nguap, mata iya nyau lelentuk tak ngantuk asai ka tinduk. Enda gelia mabuk, bedau mabuk iya tang mata iya nya ngantuk endar. Enchelak ke nyuka pejam, enchelak ka pejam. Meda pia dia tiung tu bejaku, Eh unggal. Aku tenda letat tu, gali dulu ku tunggal. Ngirup meh kita. Ku Tiung madah ngagi orang nya tadi entu gerasi nya. Entu gerasi nya ngauk ke aja. Tiung lalu ngali kediri ba dinding ruai semak dinding ruai dia nadai ibuh ke bala entu gerasi ke bukai ke chapuh dia. Mata ne letat ka tinduk. Tak baru pejam baru lelap enda nemu utai meh Tiung tu tadi ku cherita. Ngemudah nya iya tetinduk. Dia iya tau lalu bulih kenyap iya. Bemimpi tiung tu meda diri empu benung bejalai ba kampung tadi. Sekali tak betemu enggau siku aki tuai orang. Bendar bendar tiung tu berati ke mua aki tuai nya. Enda iya ngelala. Nadai kala meda iya. Petuai nya lalu bejaku enggau iya. Apu chau aku tiung. Kitu ke nya. Kitu ke nya duduk ba mua aku dia. Pia ku petuai nya ngangau ke tiung ngasuh duduk ba lumpung kayu ba mua iya dia. Au aki, kia meh aku tu. Ku tiung bejaku sambil mansang ngagai aki tuai nya lalu ngenudukka diri ba lumpung kayu ke bisi ba mua iya dia. Nyau munyi ke salah tanya aku tu aki. Sapa nuan tu aki? Tak nyemetak enda nyebut nama aku baka ke ngelala aku. Pia ku Tiung. Eee ucau. Aku tu aki nuan uchu enggai ke nuan enda nemu. Kami dua ini dik ke ngada ke apai nuan. Nuan enda ngala aku uchu enda ampit meda aku. Laban maya nuan ke ada baru sebulan suba dia aku mati. Nyadi uchu nuan diatu ba menua antu gerasi uchu. Jai antu nya nadai kasih kitai mensia serantu nya. Iya sida iya sigi bekenya pama enggau orang temuai. Lama laun nuan sigi dempa dibunuh salai tetetak perebut ke sida iya. Nyadi uchu maya diangkat ari ke tinduk tu legi. Empa di utai ke diberi aku. Lalu achuk nuan mata ketuai entu gerasi nya ke mua sepiak kiba ke tinggal nya. Udah nya baru dimantap pala iya. Udah nya keruk di leka mata iya lagi uchu. Au. Bisi leka mata iya mua sepiak kiba ke agi tinggal. Ulih ke di lalu empa di mata-mata ke nya. Laban enti deka munuh entu raja entu gerasi nya uchu. Pedih deka ngalahka iya ngapa. Nya meh ulih ngalahka iya mata iya nya. Baka nya aja chara ulih ngelaban iya. Iya sigi enda mati ngapa iya uchu. Ka iya pala iya putus pantap deh legi enda begulai enggau tubuh tang enti mata iya agi ba dia ba kerubung pala iya, iya agi idup baru. Peda di nya mata sepiak kanan dah nadai. Laban mata sepiak kanan iya nya udah diulihka aku suba uchu maya kami duai ke berekat. Enda sempat aku ngambi sepiak agi mata iya, dia iya perlu ngelarika diri suba enda ulih aku agi. Nya uchu tu mata sepiak kanan iya tu empa ditu uchu. Nya baru dikering ngelaban iya legi kebal ngelaban iya. Angkat uchu mimpi ditu jampat keh. Pia ku aki tuai nya bejaku enggau tiung ba dalam mimpi iya. Enchelak di tiung tu tadi ari iya ke tinduk. Sepi dinga iya tak sunyi ruai nadai munyi nyawa. Angkat tiung tu duduk. Perati ke iya setak kulu setak kili nyu bekebejur bala entu gerasi nya tegali beruai mabuk ku jerita. Iya aja meh ke agi ngeleda maya nya sepi iya jari iya techelap. Peda iya ba jari iya tak bisi leka mata antu gerasi ke diberi niang aki iya tadi nyata dalam mimpi. Ingat ke jaku aki iya tadi dia tiung pen lalu makai ngekah ngunyah leka mata antu gerasi ke diberi aki iya ke ba dalam mimpi iya tadi. Benung ngenelan leka mata entu gerasi nya, sepi asai tubuh tak lempung. Mata iya pan nyut terang ulih meda utai ke jauh sereta ulih meda utai dalam petang tegayam nibuh belampu. Angkat tiung tu tadi, iya meda utai dia nyu abis tegaring bala antu nya mabuk pekelakak beruai dia. Peda iya tuai antu gerasi benung gali tengah ruai lakak-lakak. Tiung pan lalu nyingkau sangkuh iya. Iya pan lalu kechit. Tiung nang nganti lama, iya pan lalu begadai-gadai angkat nyintak nyabur iya. Sangkuh pegai sepiak kanan. Udah nya sangkuh pen dipegai iya. Udah maya datai semak antu gerasi tadi ke benung gali lelakak enda nemu utai lebuh udah mabuk alu direjang tiung sangkuh nya ngagai dada antu gerasi nya tadi. Peda lalu rembus ngagai papan ke baruh kin mata sangkuh nya tadi laban ke tiung tu nyuk kering iya udah makai mata antu gerasi nya deh. Ada tekenyit antu gerasi nya tadi nyepi utai teba dada iya tak pedis berangat. Iya pan lalu ka nguji ngangkatka diri tang meh enda ulih laban mata sangkuh nya rembus ke baruh gelegar papan tadi lalu lekat. Meda iya ke kusil ka nyabut genteran sangkuh nya tadi. Dia tiung pan lalu kechit baru ga nepan ba dada antu gerasi nya. Iya pan lalu nyukil leka mata antu nya ngena ujung mata nyabur iya. Nya meh tudah antu gerasi tadi tak rauh-rauh ngapa meh tudah tuai. Minta tulung minta saup bala iya. Ni bala iya ke bukai nadai ninga. Laban udah kelalu balat mabuk. Peda enda lama udah nya, leka mata Antu Gerasi tadi pan ulih dichukil tiung ari kerubung pala iya. Leka mata iya pan lalu dikekah, dikunyah, diempa tiung tekala nya mega. Iya ke makai leka mata Antu Gerasi tadi agi duduk ba dada Antu Gerasi nya iya. Nama deh tudah Antu Gerasi nya nyerauh rauh kasak kasak ngapa ka ngelaban tubuh iya lekat laban sangkuh tiung. Mata iya ga udah nadai agi nyu nadai meda utai iya penyu buta. Udah tiung tembu ngunyah ngekah leka mata Antu Gerasi nya tadi. Ria iya pan lalu. Nyabut sangkuh iya baru, lalu engkechit ari dada entu gerasi nya terengkah ke tisi ruai kin. Nyepi diri ulih angkat, dia entu gerasi nya pan lalu angkat ga iya. Iya enda ulih meda agi tang kitai ga nemu antu deh. Enda mata iya ulih meda pending iya lansik. Ke nya nya tadi. Antu nya semina ninga ngena pending aja sambil ramang-ramang sebelah ruai dia ka ngiga tiung. Laban ke antu gerasi nya tadi ke ramang-ramang sebelah ruai nya enda lalu enda tetangkap ke tiung dia pan lalu bejaku. Oh unggal. Nuan sigi temu aku peturun sigau nya alai aku ngemai nuan kitu ngambika aku ulih munuh makai kita peturun sigau. Ke batang ke bendar iya sigi ari pun apai nuan ka dibunuh aku dulu. Udah nya baru ku munuh nuan. Nya alai aku masang panjuk ba semak langkau kita tadi. Tang petunggal nuan ga dulu kena ketegal ke bisi puni. Kita peturun sigau sigi danti aku, sigi ka bebalas aku. Ketegal sigau aki nuan. Udah munuh anak enggau bini aku, lalu udah ngeruk ngulihka leka mata aku sepiak kanan. Tu nama penyadi nyenuan kuchuk iya ke ngulih ngerukka mata aku sepiak kiba, nama buta maku tu tiung? Pia ku antu gerasi nya bejaku sambil jari ramang-ramang beruai dia ka ngiga ke nyekak ka munuh tiung. Tang tiung. Taja nuan udah ngambi mata aku, ukai reti iya nuan ulih munuh aku, Tiung. Pia ku antu nya bejaku enggau Tiung. Laban antu nya kena nemu deh Tiung tu udah makai mata dua-dua leka pia. Laban ke sigi bai udah kelalu pedis ati Tiung tu ngagai antu gerasi nya tadi. Ninga iya ka munuh apai iya. Ninga iya ka munuh peturun sida iya. Tan nadai bebebah tiung tu ko jerita. Lalu tangkap iya entu gerasi nya tadi. Lalu tikau ke ngagai tanah tengah laman kin. Kitai mega nemu peninggi rumah nya tadi. Dua pun kayu besambung nya tadi peninggi-ninggi-ninggi nya. Au peda telu-telu tudah entu gerasi nya terebai ari atas terengkah tanah kin. Dinga merentum utai tengah laman din debaruh din. Tiung palung kechit nitih ka entu gerasi nya terengkah tanah din. Sereta seduai da terengkah tengah laman dia. Dia seduai entu gerasi nya pan lalu betangkap enggau pangan diri ba tanah dia. Kitai nemu da bala peninga enti orang benung pedis ati. Nadai ngira utai bukai seduai nya tang ngira ka munuh pangan diri aja seduai nya maya nya ko jerita. Antu gerasi nya ko jerita taja pan iya udah nadai mata dua-dua piak deh ba kerubung pala iya tang pending iya lansik iya nemu dini alai tiung nya. Nya meh tiung nya pedis endar ga ka ngelari kediri ari iya. Bendar seduai belaban enggau pangan diri ko jerita tengah laman dia bisi endar tat ke tiung au. Tang munyi ku aku tadi laban ke tiung tu udah dulu makai mata iya dua iti laban nya kena ngalah ke iya. Dipandak kitai jerita tu bala peninga antu gerasi au laban pengelemi iya sigi mata iya. Nya alai. Lama kelama antu gerasi nya pan alu lemi selemi lemi selemi. Iya penyu bediri tetungkam ga iya. Angkat iya baru tejelepi ga iya, telentang meh iya, angkat iya baru rebah tepipir kiba ke kanan. Tang tiung tu alu nadai berasai udah lelak tang iya. Agi berasai regas, berasai kering, tubuh iya lempung baka selama. Meda entu gerasi nya bekenya nyu nadai daya ka ngelaban iya agi. Dia Tiong lalu nyintak nyabur iya. Nama deh lalu dayun ke Tiong tu ba rekung antu gerasi nya. Peda ni iya lalu kediri pala iya enda begulai enggau tubuh. Dia Tiong lalu ngambi pala antu gerasi nya tadi. Au, taban ke iya dibai pulai. Tiong pan lalu belanda nuju ngagai jematan ke alai sida datai keterubah tadi. Belanda sambil naban kepala antu gerasi nya. Udah iya ke ngemansut kediri ari menua antu gerasi nya tadi, dia iya perlu nuju ka ngagai langkau umai sida iya. Dia Tiong, iya perlu ngiga dini alai petunggal iya jauh kemi pagi tadi nya. Nyadi ko jerita. Maya tiung ke datai ba langkau umai sida nyedeng, hari maya nya agi tumu bendar, agi petang tegayam. Enti kalih ngagai jam kitai ke maya hari diatu, tak baru pukul 5 pagi maya nya ko jerita. Taja iya ngelari kediri ari dalam babas nya tadi ngelaban petang tegayam, tang meh laban ke udah nelan leka mata gerasi, mata antu gerasi nya tadi, dia iya ulih meda utai dalam petang nyu terang teda peda tiung. Iya mudah tetemu ke tubuh jau tadi lalu dibai iya ga. Tak nadai asai iya ngatung tubuh siku nya au lempai ke beberang iya au tebaka ngelempai ke utai ngapa ko jerita. Datai ba perau, lalu entun nya ga perau. Sereta perau udah terengkah bependai, jau entadi dah gali ke ba dia, iya perlu limpang ngambi daun lemba kena iya malut pala antu gerasi nya. Iya udah nya, iya perlu beguai-guai kenu ku iya bekayuh mulai kediri ke rumah panjai kin. Nyadi jau tu bedau mati iya, iya agi luput agi bisi seput iya. Mina semengat iya ke udah ulih bala antu tadi deh. Iya ke bekayuh nya nadai lama ku jerita laban iya ke nyu tegar. Datai iya ba pendai rumah panjai maya ke datai tadi hari sigi dah tawas. Nyudah terang tengah laman dia pendai. Iya pan lalu mai jau nya niki ke rumah. Iya lalu nuju ruai sida jau, lalu digali ke jau ba dia, iya pan lalu nesau orang, ngemegau ke orang. Dia sida serumah pan begau ga sereta sama bela lalu mansang ngesah utai ke ba ruai sida jau dia. Nama deh indai jau apai jau nyu semuti kena luput tebamba tekenyit. Teguran, meda anak seduai iya nyu bejur-bejur beruai dia, mina tinggal kedap aja. Apu raya jauh nyedum. Alai, alai jampat padah ke kaki abun dikin. Pia ko Pai Tiong ngasuh ngangau kaki abun tau kaki manang. Kira ke manang sida serumah meh nya tadi. Nasib endar ga aki manang nadai mindah ke bukai dambi orang berubat. Datai aki manang nya ba ruai jau tadi ba ruai sida jau nya iya lalu semak ngagai tubuh jau. Bab iya tubuh jau ngena kain udah nya iya lalu ngemansut ke keresa iya nang sigi dikena iya berubat. Engkah aki manang ba dalam tachu tau kerubung buah pasau udah nya bisi diri ke ai mimit udah nya lalu dipuchau kaki manang. Sida bala ke duduk nunga beruai dia sama meda aja bela nadai ngeretik siku ngelak kaki manang ngadu ke pengawa iya. Kira meh setengah jam pia iya ngadu ke utai tadi. Dia baru aki manang tu bejaku. Nasib amat. Dum jauh tu mimit da agi enda ulih dibai aku pulai kitu. Nasib ga dum tiung tu bisi nikau kerat isi iya mimit ke babas. Nya ke dambi aku kena aku mampul tubuh iya tadi. Ku aki manang bejaku. Udah dadu kaki manang kira meh bisi pengelama peta ruku insap pia meh. Dia jau lalu dipeda ulih enchelak ke mata iya. Jau penyulih angkat duduk ulih ngirup ai iya nya tadi nyu nemu nyu ngeleda nyu ngelala orang. Semina tubuh iya aja agi lemi. Nama deh gaga bendar mati apai enggau indai Jau tu tadi ko jerita. Tiung tu iya lalu nusi ga ngagai sida serumah nama utai ke udah nuntung sida ba kampung puang din. Iya mega madah kediri udah munuh Raja Antu Gerasi, iya ke udah munuh aning aki iya Sigau sereta iya ke ka munuh bakih iya Jau. Iya lalu mantai kepala Antu Gerasi ke dibungkus dibalut ngena daun lemba nya tadi beruai dia. Au, nya meh sida iya serumah ko jerita tu ngagai badu-badu meda pala Antu Gerasi nyelai endar. Nadai kala meda Antu Gerasi baka nya ba mua mata deh. Dia Tiong mega tekenyit. Nama kebuah iya tekenyit? Laban iya ninga sida serumah madah Tiong enggau Jau tu udah lenyau. Enda pulai ke rumah sepengelama tiga hari tiga malam, ku sida iya. Udah digiga sida ke babas kin tang nadai temu. Indah ke ukui pan enda ulih nyium bau seduai dua nya ke dikumbai sida tesat nya. Tang diasai ke Tiong semalam aja ga duai da babas antu gerasi din. Alit ga ati iya. Tang iya ngai mayuh jaku ga. Berengkah ari nya tadi Tiong tu suba nyadi orang ke benama bekayau bedengah maya ngelaban munsuh. Iya tu nyuba berita. Nyadi bala peninga kitai ngenang aki Tiong tu mimit. Enggai ke iya kenda kena sebut dalam cherita kitai tu. Aki Tiong tu tadi benama Sigau. Sigau tu orang ke berani, orang ke kering. Iya munsuh iya antu, iya sigi enda takut sigi enda surut ngapa. Biar mati biar idup tetap dilaban. Laban munyi ko cherita orang tuai, Sigau tu kelia kala nulung Nabau. Dikena Nabau tu malas pemanah Sigau tu suba, dia iya bisi diberi Nabau tu pengaruh. Nya kebuah Sigau tu kering, tegar, sikar, berani sereta tajam ati. Nyadi, bisi deh sekali maya sida tu ba umai. Sigau enggau bini ba umai benung ngetau lalu bala anak iya tauka apai Tiong tu tadi ba langkau. Apai Tiong tu benama Segak. Agi mit maya nya ko jerita maya cerita tu benung nyadi. Benung bemain baru rumah langkau umai. Sekali tau ujan nyala hari laban maya nya ke benung umai deh. Nyadi Sigau enggau bini iya ngenduh ba umai din duduk enda ngereja pengawa nganti ujan nyala ngetu. Nyadi bala anak ke tinggal ke ba langkau dia ukai nya nemu utai mali nadai nemu utai nya tadi. Kitai ga nemu nembiak. Au. Maya ujan nyala nya tadi antu gerasi tu betul bendar ga tak bisi mansa langkau umai sida iya. Maya nya meh antu gerasi tu tadi meda tak bisi babi ba baru rumah baru langkau nya. Meda babi nya tejinak endar peda antu gerasi lalu tangkap antu gerasi nya apai tiung tu tadi. Nyepi diri tasai ke pedis lalu tegali ba tanah. Dia deh apai tiung tu ku jerita lalu nyerarat nyerauh nyabak ngangau ke apai iya. Dinga antu gerasi munyi anak babi meruik tang meh didinga sigau munyi nyawa anak iya nyabak manjung. Dia sigau pan Alung kechit enda peduli ke ujan nyala nya agi lalu belanda enggau neka penegar tulang iya napat ke langkau kin. Sekali peda Sigau penyu bigam-bigam utai benung belanda nengah jalai umai nya kulu kin. Nyadi Sigau tu iya lalu nemu iya meda anak iya tauka apai Tiong tu udah tegali baru rumah nyin iya mega utai nya belanda ngelari kediri. Ari maya nya benung ujan nyala. Sigau lalu nemu nya anang sigi antu gerasi iku udah deka munuh deka nangkap anak iya. Dia deh Sigau tu enda nyadi ke langkau kin iya perlu ngagai utai nya tadi. Au ko jerita ulih gagai Sigau antu gerasi nya. Dia meh seduai iya ba jalai umai tadi ari kaki bukit nya laban sida bumai bukit. Seduai nya belaban tangkap enggau pangan diri sama bela tubuh murus enggau sigau tu tadi pia bentaruh ke nyawa laban ka nyelamat ke anak iya. Pengaruh pan nama semua nadai tangkin din tinggal kait ke ba tiang tengah langkau din laban nadai ngadang bisi utai nya nya deh. Kitai ga nemu utai nyadi ngenyit ke nya nadai ari ka nikal ke langkau kin dulu nya. Ngalah antu gerasi nya lagi nyu lepas lari enda ulih digagai iya agi. Taja pia Sigau tu iya endang sigi amat kering taja pan iya nadai nangkin pengaruh iya. Sekumbang seduai ke belaban dia tadi, setengah mati antu gerasi nya kereja ke dinsah dijamah Sigau. Maya seduai ke berekak dia tadi ku jerita. Malai utai nya dia. Au babas pun kayu ni abis tumbang. Sempat ke Sigau tu berekuh ke iya lalu ngeruk leka mata iya mua ari sepiak kanan. Nya ke sempat ke dambi iya ti kita ninga cherita tu tadi alam mimpi iya deh alam mimpi tiung nyepi mata iya tau ulih keruk Sigau. Dia antu gerasi nya sigi nemu. Mensia nya nang sigi ukai utai dilaban. Sigi bisi utai nulung, utai ngarung. Pia ku ati antu gerasi nya tadi. Manah iya ngelari kediri ngagai ke iya tak mati dibunuh mensia nya, ku iya. Iya pan lalu ngeleka ke babi ke tangkap iya nya tadi, dia iya pan lalu nyau ga ngelari kediri ke dalam babas kin. Aki tiung ke benama Sigau tu tadi. Iya sigi enda puas ati, agi pedis ati. Iya pan lalu nikal ke langkau ngambi pengaruh iya. Au, ko iya enda nyamai mat utai mekang mekang ko iya. Sagi nya beda ulih bunuh iya, sagi nya iya ngagai utai nya ku ati iya. Udah nya. Iya palu nyau ga belanda baru ngagai ke antu gerasi nya ke babas kin. Nyadi ko jerita Sigau tu mai iya nemu ni jalai rumah antu gerasi jematan nya tadi deh laban iya ke nangkin pengaruh dia iya bisi tulung nabau. Nabau nya madah ka kini tunga jalai nya. Datai ba rumah panjai sida antu gerasi tadi. Datai ba rumah sida antu gerasi nya tadi. Sigau enda munuh antu gerasi bukai laban ko iya nadai guna agi munuh bala ke bukai laban nadai ngachau anak iya. Iya endang sigi ngiga sereta deka munuh siku nya aja. Bala antu gerasi ke bukai ke meda Sigau nyukup kindang ba ruai dia megai lang iya. Au nadai siku sida berani ngelaban Sigau. Laban sida iya meda bisi utai ngarung tubuh Sigau laban pengaruh nya tangkin iya maya nya usai utai nya nabau. Nadai sida berani ngelaban Sigau ku ati ida iya. Semua sida iya nyu bela ngelari kediri takut dibunuh Sigau nya. Au. Benung ne Sigau tu kalat ke kalat ngiga iya ba ruai ngiga antu gerasi ne ba ruai dia. Dia iya tak meda. Tak. Bisi bekau darah. Ari kaki lima lalu nuju ruai lalu tama ke bilik kin. Ku Sigau lalu nemu iya nya bilik entu gerasi ke munuh anak ka munuh anak tadi ku iya. Au lalu tumpu iya pintu ruai peda ni ke pintu ruai. Au tekebak tepambar pintu ruai enti tadi. Sigau pan tama ke bilik kin ngiga entu gerasi nya. Tang ngumba endar ga enda nemu dini ga iya nya belalai alu enda temu-temu sigau. Au. Ba dalam bilik nya bisi bini antu gerasi nya enggau anak iya dua iku, siku indu siku laki. Tanya sigau kini ke apai seduai iya enda nemu. Tanya sigau baru kini ke laki iya ngagi bini enda nemu. Reti nya tadi sida iya ngelalai ke dini alai laki iya belalai. Kena liat meh sigau tu. Kena iya mantup ke ati ke pedis sereta ringat lalu bedau bedengah ko iya. Dia sigau pan lalu ngayun kilang iya sekali iya merawai ke peda teputus pala anak antu gerasi dua iku enggau siku bini iya. Tak sekali iya miau lalu bedarup terengkah ba bilik dapur dia. Nyi. Pala tiga iku entadi alu dibai digempung iya. Iya pa alu pulai. Nya meh ke mai antu gerasi nya tadi bedendam amai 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 enggau sida sigau tu ku jerita. Laban iya ka bebalas ke pemati anak enggau bini ke dibunuh sigau nya tadi. Nya meh ku iya, iya endang sigi deka munuh peturun sigau. Tang meh pengudah Sigau tu mati. Nya baru iya berani deka ngiga munuh sida apai Tiong tu, munuh Tiong enggau indai Tiong. Pia ku ati Antu Gerasi nya tadi. Iya endang nyelinting maya sida ke bisi nurun ke tanah lalu bisi puni. Au, nya meh ku jerita, ba langkau umai sida Tiong sida apai Tiong tu tan ke iya belama panjuk iya nadai ga bulih. Tan ke iya ba umai nadai ga bulih laban nama? Laban Tiong apai enggau indai enggau bala madik Tiong ke indu ke bukai endang sigi diajar dipekat negu dulu sebedau mindah ke tanah enggai ke puni. Nya meh kebuah panjuk nadai bulih tang minyu tak tebulih ke mati kayau perut peruti jauh nya tadi ko jerita nyu jauh ke dalam cerita tulih antu gerasi nyu ukai orang ka dibalas nya plot twist nya tadi. Baka nya meh cerita nya tadi antu gerasi. Bemunsuh enggau peturun Sigau diatu nadai agi meh dendam Antu Gerasi nya agi laban iya ke udah mati dibunuh Tiung uchu Sigau empu. Nyadi ko jerita ngagai kita bisi nanya nama pemati Sigau, Sigau tu iya mati tuai nyu sakit kitai nemu orang tuai sakit pulai menya reti iya tadi. Bala peninga ambis jerita kitai panjai jerita kitai ti enda datai sejam mimit magi au nyunggai agi nyawa tu nalah kesuah ke agi nyu rangkai bendar ngeris ke injin tu nalah ris ke minyak enda datai ba pengeris au kita nadai ga nyu nyurung ke utai dia ngicha ke muai rangkai beterekung tu pama meh. Akai neguai ngirup dulu. Nyadi bala peninga lengka ku naka tu cherita apu nya beterang asai nyawa. Cherita kitai nengka tu au betemu ba cherita ke bisi agi bisi cherita kitai ke bukai ni irau. Emm bala peninga enti kita deka meli baju YouTube channel Pengelibau TV ngelawa aku empu Facebook ok. Terima kasih. Pengelibau TV tetap nombor satu ba ati kita semua. Bye bye.